Mangko Mayie kos tu sampai wakatu ko gara-gara talambek, akhirnyo kan baduo awak taniayo jadi. Iyo, ajo patang lah awak kecekan. Apo kecekan? Ajo pakai pitih awak, kecek jo kaji ajo bayia capek, kiro ndak jo doh, jo awak taniayo jadi. Mancari kos ko agak sulik-sulik tangguang lah, mako tadi ndak dapek kos awak malam kini ko ka, di ma awak ka lalok jo lah. Ndak mungkin awak lalok di surau doh. Awak cari, awak turuik lah info-info yang diagiah kawan tu lah. Kalau dapek, deh, cari kos yang agak murah, labiah aman awak deh. Iyo. Tanang awaknyo dak. Kamu di kos tadi tu kacau awak die. Bisuak bayia pitih kos agak capek lah, Tek. Di. Iyo, ko, cek kawan nak iyo siko. Nyo ado oto duo tu. Ah, pas, pas. Iyo, iyo. Alah. Baa jo lai ko, alun jo tibo barang nan pasan, alah saminggu lewat ko mah. Cubolah ditelepon kurir ko dulu. Ah, halo, Mas. Assalamualaikum. Jadi, barang adek nan patang tu alun jo sampai-sampai, sampai kini lai, Mas. Alah saminggu lewat, ha. Ah, oh, masih dalam perjalanan sajo baru lai. Ah, tolong hati-hati mambawa barang awak tu sek, Mas. Itu barang maha tu. Ah, payah mamasannyo tu. Iyo, elok-elok stek, ah, jan sampai lecet. Maha tu. Ah, jadilah, awak tunggu, ah. Yalah, yalah. 50.000 per orang. Oh, ko per orang. Ha. ORG ko orang. Ya. Ko? W. W ka? Stop. Mana ya? Oh. Oh. Kos laki-laki 50.000 per orang. Ha. Stop waria. Oh, berarti waria dak buliah lah. Ah. Alah. Waria tu kan laki-laki tu. Ndak tahu lo awak dah. Awak ya, kalau sakamar jo waria, ya lah indak. Tapi nan dak baas ko jo. Ko kos murah awak marasai. Tapi bialah, kan 50.000 nyo. Iyo, ko ndak nampak jo ko ah. Ah, ko ah. Jadi, ah. Bajalan, bajalan elok lah, awak. Iyolah, imbau sajo. Ah, awak, tapi yang imbau, ah. Awak, iyo, kita galak lo dari kos yang lamo ibu-ibu tu. Imbau, imbau lah, Jo. Bu. Bu. Sinan dah. Ado. Ado doh. Hah? Ado dah? Dak. Ini ado dalam botol. Bu. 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 Malo ka mungkin dalam botol, eh. Bu. Ah, tu manga urang di lua tu. Urang minta sumbang lo ka ma? Sumbang-sumbang ndak jaleh tu. Pitih lah abih, pambayia usah parak do pitih lah. Minta sumbangan caliak lah. Ka ma? Minta sumbangan, pai, pitih ndak ado doh. Ndak, ndak ado minta sumbangan tu. Ah, ka ma? Iko ko serius ko, Bu? Ni mancaliak. Alah awak baco. Alah awak baco. Ha, ni laki-laki. Laki-laki, apo? Ah, tu manga pakai tas padusi, gai. Waria dak buliah siko doh. Iyo, lai nampak. Cek ka baji kalian baduo. Tas, oh, stop waria. Tapi ko, oh, anu mah. Tas cewek wak di kos wak yang lamo tingga. Tu wak pado dia kameh ni di ibu tu untuak bawa lo. Tapi sok agian ka cewek wak liak. Sabana lai nak kumpul kebo lo kalian baduo. Nah, kebo ko apo ko, Bu? Yo kan dek badan kalian gadang-gadang baduo, bantuak kabau bantuak ah. Indak, badan tu gadang, Bu, tapi kami ndak ado kumpul kebo tu, Bu. Jadilah, ba ka makos jo siko. Yo, iko serius kan 50.000, ah? Ndak nampak ko angko bara ko? Limo. Ah, ko? Nol. Ah, ko? Ibu. Ah, jadi ba? 50.000. Ah. Per orang. Badan gadang. Ah, jadi ko muek duo urang ko. Iyo, kami baduo. Bampek jadi, eh? Tu kanai? Ah, 50.000 kali ampek bara? 200. Ah, 200 jadi kalian kanai baduo. Berarti kan awak surang-surang ni mah. Badan gadang, kasua keteknyo. Ndak muek doh. Ndak, kami ciek baduo aja kasua. Lai baco ko? Ya. 50.000 kan? Ya. Tapi 50.000 tu alun sadoalah lai tu. Itu masih dalam biaya lalok se. Untuak kamar ciek se tu nyo. Alun biaya-biaya lain lai. Tu mangicuah samo ibu mah. Tu ko tatulih 50 ribu nyo. Kalau mangicuah tu lah tingga sabulan kalian di siko, ah, baru den sabuikan mangicuah. Tapi kan kini ni den jaleh-jalehan ka kalian baduo nak. Ah. 50 ribu. Tampek alok ni. Yo. Alun biaya-biaya lain lai. Apo lai? Ciek, biaya listrik kalian. Ka nonton TV, iduik kipeh angin. Ah. Biaya listrik tu, 50 ribu. Tambah 50 ribu lai? Yo. Satu. Biaya mandi kalian. Aia. Yo, kalian nan gadang-gadang badan ciek surang ko, mandi ko abih aia banyak deh ko mah. Rugi den. Bara biaya aia? 20 ribu. 130 ah. Berarti kalau awak manggunakan aia, tambah biaya. Kalau awak ndak manggunakan, bebas ndak ado aia, bebas. Antah ko nak mandi kalian baduo? Ndak, ko mandi di lua, guys. Nan katigo, badan gadang takah kalian baduo ko lalu bakaruah ka ma? Biaya ketenangan. Ketenangan ibu kos. Iyo. Ado lo biaya ketenangan? Iyolah, kalau ndak, ndak mungkin awet muda takah ko den do kan? Tu kalau bakaruah, wak? 5 ribu ciek karuah. Kalian tu? Di kalian. Banyak biaya deh. Ba, ka makos ka indak? Kalau batanyo se ko, pado ka malayang kalian baduo. Jadi kalau tanyo itu ka dapek dek awak? Iyo. Kalau ndak kos dapek tu? Adi? Eh, iyolah, Bu. Iyo, kami, kami kos, Bu. Kami kos, kos. Lai ndak ka galie-galie kalian mambayia uang kos? Ndak. Paniang kapalo den ah. Ndak, Bu. Kami iyo kos lah. Iyo kos. Iyo ka makos? Iyo. Ha, jadilah masuak lah lo. Lai mandi ka masuak ka rumah den ko. Corona kalian bawa. Ndak, ndak, ndak. Jadilah masuak, masuak. 50 ribu. Jadi bawa lah tas ko je. Eh, ka masuak ka indak? Ayo. Iyo. Pek. Tapi tu cewek juga. Capek lah masuak. Ko den tutuik pintu rumah lah. Woi. Assalamualaikum, guys. Paja ko lah gapuak buruak kurang lo tirati eh. Siaran kamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naiak lah lo. Di situ, Bu. Duduak lah dulu. Den tunjuak ni kamar kalian baduo alun lai doh. Minum lah, Bu. Rumah den ado lo nan disuruah minum. Kuah, kada-kada nyo lah. Awak gapuak ko diet se lah banyak lo. Lah, minum je lah siso-siso urang ado, apo nan ado ko dulu. Buliah, Bu? Ah, minum lah lo. Buliah? Yo, lapehan langah kalian baduo baru. Eh, den suruah ambiak goreng ko tadi. Tapi buliah. Ako lah lalu deh ya. Kata makan, Bu. Eh, taruihlah, taruihlah lo. Iko camilan malam den dang ko, apak ang panek mambalian deh tu, kalian baduo ka manyungkah-nyungkahan. Ndak bisa. Tapi, berarti buliah iko. Kan minum den suruah tadi nyo nak. Iyo. Ado den suruah makan lah goreng ko? Ndak. Ndak kan? Nan jaleh di kalian baduo nak, nan den ingekan bana ko. Pandai-pandai jo aia. Aia. Jan sumbarang-sumbarang je pakai-pakai aia kalian di siko. Oh, aia mandi? Yo. Tu harus baimai-imai. Baimai-imai. Kalau nyampang malunjak biaya aia den nang ko, ha? Ah. Malunjak. Oi, danga tu, ah. Oi. Eh, Bu. Kalamaan makan tahu den tu. Apak den mambalian tadi tu mah. Aia ko, kalau kalian boros-boros mamakai aia, biaya untuak kos kalian ko den naiakan lo. Oh, jan buang-buang aia mandi. Kalian nan badan-badan gadang ko, banyak lah makai aia ko mah. Kalau listrik macam sape se nak ado. Ndak ado. Tu kuciang ibu tu. Anak den. Bu, sakik. Berang yang mah tahu yang makan tadi, jatah eh beko malam dang tu. Itu mangawak ibu toko. Berarti ndak buliah boros-boros aia. Ndak buliah. Biaya kos 50 ribu nyo lah kejam lo. Iya lah, Bu. Makan, makan. Den cari kunci tadi dulu deh. Kama lah kayu. Ha. Ko kunci kamar, ah. Ciak. Di siko kamar 02 nyo lai. Ah, piliahlah di kalian baduo di antaro duo ko kamar, ah. Oh, itu. Kalau kamar itu, Bu? Eh, tu kamar jan diresek-resek, tu kamar pribadi aden jo apak ang tu. Oh. Kalau di siko kamar, wah. Oi. Nama, nani ko. Kalau di siko kamar jin nan cubo-cubo manciguak. Oi, ko kuduang kapalo ang den ko. Oi, tunggu, ini masuak. Dak ado tiratik karak-karak baduo ko doh, nak. Abah kok ado apo, Bu? Ado barang-barang dalam, Bu. Bisa dikaluan tu, Bu? Iko lah spesial kamar dek ang ko. Den sangajo ado barang-barang ko, buliah sanang kalian lalok. Kipi angin je ado ko, tapi mambayia. Sajam takah main di warnet, 3.000 sajam. Oh. Bayia tu dia. Banyak aja, iya, iya. Banyak. Tu ka baa, ka pulang kalian ya? Ado nan ambiak pisau nan di lua tu ah. Ndak, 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 Bu, ndak, Bu. Ini 50.000. Iya. Soalan. Iyo, betul lah, betul. Kamari tu buliah, Bu? Alah, ado nan punyo. Iko kosong baduonyo lai, piliah yang di antaro baduo, Pak. Berarti di sabalah kamar kami ko kamari, Bu? Yo. Licik tampek kalian baduo. Ndak, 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 Bu. Ndak. Berarti itu oto apak, Bu, eh? Oto apak? Duo. Li jaleh, duo oto apak kalian. Buliah, masuak. Masuaklah. Ah, kamar ketek nah ko. Bawa duo ah. Awak lah pikia jo sana lah kanai awak jo. Kanai awak. Manga awak tatakuik muncuangnyo tadi tu nyo. Ibo ketek tatulis 50.000 je kan. Kos laki-laki 50.000 per orang. Iya. Iko banyak lo, uang itu, uang iko, listrik, aia, oh, biaya, oh, ketenangan, bakaruah. Oh, ko tahu ni kan cak ni, ditulis 50.000 ni. Awak tu mangko tadi ko iyo iyo ni takuik wak mandi awak je. Itulah. Itu bu kos tu, anu tahu lah awak je pak kos tu lah. Nah, itulah. Lancar weh. Awak piti ah, kalau lah bayia ka kos kini tingga 50.000 luruih je lai. Kama awak ko lai. Tanang bia lu. Pandai awak lu. Ya kan, nan ditakuikan kan aia. Iyo. Pandai awak mulai, manga awak tempo. Kok mandi sakali 2 hari gai. Ha, kini ko. Kan awak tibo hari partamo siko. Ha, mandi awak kini sakali ko dulu. Ndak ganti-gantian awak mandi, gitu lah. Ha, bisuak awak ndak payah mandi, payah mandi lai, kan hemat aia tu. Bia ndak gadang awak kanai. Cak itu lah. Ndak nampak lah kurang aia tu kan. Ya, ganti-gantian awak mandi. Ndak sakali kaduo awak mandi tu. Iya. Ha, kini sia mandi tu. Ajo lah mandi dulu. Awak mandi dulu, cungko se lah. Ha, awak mandi dulu. Awak lah mandi pai ka siko tadi tu. Yo, mandi deh. Mandi lah dulu. Mandi. Yo, awak cuci muko lah, muko lah. Mandi. Aduh, bia awak mandi dulu. Yo, mandi dulu. Ganti-gantian mandi awak. Iyo. Baik duduak siko jo. Kamar angek lah jo. Jadi duduak kipi angin lai. Iyo. Duduak kipi angin kan naiak awaknyo lah. Iyo. Bia. Tahan je lah. Iyo, iyo. Bu, mandi, Bu. Mandilah, mandilah. Wah, ini banyak aia lah. Oh, iyo, ye. Apa, ye? Cek aia maha. Ndak buliah manggunoan aia banyak-banyak, tapi baa lo caro awak mandi ndak manggunoan aia banyak-banyak? Tetap pakai aia. Ah, berarti mandi dalam bak. Ah, kan ndak tabuang aia tu doh. Ah, awak mandi, aia tetap sabanyak tu. Ah, iyo, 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 iyo. Masuak dalam bak. Bandam je awak dalam eh. Manga lah awak amuah ka dipadian je. Oh, banyak manggunoan aia, ndak buliah mah. Adi nah, ndak buliah manggunoan aia banyak nak lah. Dan bahi mandi dalam bak. Awak lah batetele eh. Mangarti? Ah, awak mandi, tapi aia ndak rusak lah. Ah, ih. Awak lah batetele. Bah. Awak mandi, aia ndak rusak. Ah, kan ndak banyak mamaia tu. Ah. Lah, lah sudah. Seger, sudah. Dah mandi, seger-seger. Hah? Halo, Pa. Iyo, alah di ma Papa ko? Iyo, Mama di rumah, ha, santai-santai, ya. Iyo, pokoknyo kalau Papa lah pulang tu, Mama lah kamek, alah bagincu, ha, alah harum. Iyo, Papa. Iyo, akhir bulan kini mah, lah gajian Papa ya. Ah, bisa pasan online shop Mama mah. Iyo, Pa. Udah, Mama mandi dulu deh. Ndak apa-apa, sayang. Ah, diidu-idu lah, kok Mama lu mandi lah ya, mandi lu deh. Alah. Assalamualaikum. Mandi lah. Mandi lah, eh. Sanang badan ko kan. Weh, manga paja ko mandi ko? Karuah aia deh. Nyaman ko? Ah, mandi lah pulang Papa, lah tasasak lo. Ah, segar. Sanang badan dah. Eh, baa kok karuah aia dalam bak tadi tu, yo? Den tanyo mah punyo ko. Apo jangan-jangan paja galambuang tadi tu nyo banek ane badannyo ka dalam bak tu nyo nak karuah aia deh. Kalau iyo, nyo banekan se badannyo ka dalam bak tu tu, berarti aia nan den gosok angka gigi tadi tu, aia dakinyo tu. Ih, aden tanyo ka paja nyo. Oi, galambuang, gadabah. Kalian baduo, kalua! Ya, Bu. Ah, lu jo kalua, kalua capek. Ado nan ka den tanyoan, Bang. Kalua kalian. Kalah dua tu. Ang mandi tadi, nak? Iyo. Lai sabana mandi ang tadi? Iyo, kan basah, ha? Ang pangan aia kolah den tu baa kok sampai karuah? Wak mandian? Yo, mandian tu manga di dalam kolam tu? Oh, kecek ibu kan ndak buliah boros-boros manggunoan aia tu. Pandai-pandai baimak jo aia, aia maha. Iyo, pado boros-boros, nanti timbo-timbo wak. Tu wak mandi se dalam aia lai. Oh, berarti aia nan den mandian tadi, jo den gosok gigian tadi, aia daki ang, aia bekas mandian tu? Kan irit je, Bu, tu. Oh, ndak batarati ang tu, kalua dari siko, kalua! Tapi wak kos di siko. Ambo ndak batarati ang makos namo itu dah tu, kalua! Oh, bawa tas ang, wak. Ah, Bu, kalua! Bu, inyo se isi, Bu. Ah, sakawan jo inyo, kalua! Ndak, wak tadi ndak mandi doh. Bawa tas cewek ang tadi. Oh, ndak mandi doh, Bu. Wak samuko tadinyo, Bu. Ndak ado, ndak wak samuko, ndak, ah, sakawan baduo jo inyo kan. Ah, samo lati ang kaduo tu nyo, kalua! Ndak ado carito, kalua! Eh, alah. Kalua! Bedo lah den kini ko, eh. Ang bawa tas cewek ang ko. Tapi rancak lo mah. Paralu nah den balian mah, ganti rugi se lah ko. Caliak dah. Eh, ado den suruah makan goreng tadi nah. Taruih se lah. Kok goreng buliah kan, Bu? Eh, biaya makan kan ado sabuik tadi nak. Jawab, ah. Eh, awak ka maambiak tu lah. Lah, lihat. Awak ka maambiak lah, kan? Dah, pokoknyo. Ah, minum je lah siso-siso urang ko dulu. Apo nan ado lah minum kalian dulu. Buliah, Bu? Ah, buliah. Eh, ado den suruah makan goreng tadi nak. Halo, Mas. Ah, jadi kapan barang yang saya pesan kemarin tu datangnya? Sudah 1 minggu lewat ini mah, Bang. Tu sia jo nan manokok-nokok, ka mintak sumbangan pitih den sakik ah. Labiah pitih den mambayia barang-barang online. Oh, ndak bakalatik kalian baduo, doh. Pulang. Kalua. Pulang ka rumah. Kalua, ndak ado rumah kos-kos. Ndak pandai nak bakos di rumah tu. Kalua. Kalua. Ah, ini kok. Pulang. Awak, awak masuk. Salah. Tapi kalau dia salah. Jadi, biasanya siap awak datang, dia masa muka. Dah, dah, kita makan, kawan.